Чааһынай дьиэлэри киин ититэр ситимҥэ холбооһун республикатааҕы программанан үлэ көхтөөхтүк ыытыллар. Тустаах үлэ республика Ил Дархан эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов көҕүлээһининэн олоххо киирэр. Бу иитинэн Хаҥалас улууһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ кэккэ нэһилиэккэ биирдиилээн ыалга ититэр ситими тарда сылдьаллар. Үлэ хаамыытын Иван Уйгуров билистэ. Быйыл сайыҥҥы былааннаммыт үлэлэри билсэ, көрдеминэн Кыһыл Үрүөннэн биирдиилээн ыалларга итиини биэрэргэ анаан төһө тыраасса тардыллыбытын көрө үлэни-хамнаһы билистибит. Быйыл оттон теплотрасса бу алты ыалга итии киириэхтээх. Онно 716 метр теплотрасса таттыбыт. Бу аныгы технологиянан тугун скорлупа диэнэн бүрүйдүбүт. Күббэйин үлэбитэ тахарып булur. Онно эмиэ бэлэмниэхпит, туох тиийбэтин хайаабатын. А так бэлэммит аха. Кыһыл Үрүйэҕэ ааспыт күһүн саҥа хочуолунай үлэҕэ киирбитэ. Олохтоохтор үөрүүлэрэ улахан. Сылтан сыл уокка оттунар мас аҕыйаан ыраатан иһэр. Мас сыаната да добуоччу. Оттон бу итии систиэмэтигэр чааһынай ыаллары киллэрии үлэтэ бу отопительный сезон бүтүүтүттэн саҕаламмыта. Уопсайынан бу Кыһыл Үрүйэ нэһилиэгэр 4 километр курдук протяженностаах турба тардылла турар. Онно икки бригада, алта киһилээх икки бригада үлэлиһиллэр. Кырынзин Николай уонна Игнатий Дмитрий Николаевич бригадалара. Бу биһи Родиона уулусаҕа кэлэн турабыт. Бу уулусса уһуна 700 тахса метрэ. Икки барар. Быйылгы былаанынан субсидия киирбиттэринэн 15 сыл былааҥҥа киирэн турар киирдитэ уонна чааһынайдары төөх паар кыалларына киллэрэ сатыыбыт. Ити курдук Хаҥалас улууһун олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата үгүс үлэни ыыта сылдьар. Тыа сирин дьоно-сэргэтэ дьиэлэрин сылаас ситимигэр холбонор баҕалара улахан. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.